Hallelujah. Amen. Qala kuvesi 1, qala kuvesi 1. Obaseroma chapter 8 verse 1. Hla kuvesi 1 kunesihloko. Yes. Verse 1. Ngoko ke abagwetywa abo bamanywe noKristu Yesu. Kaloku ngokumanywa kwam noKristu Yesu, uMoya umniki bomi undikhulule ekulawulweni sisono nakukufa. Haleluya. Haleluya. Kuthiwa bazalwana abagwetywa. Haleluya. Eh abo bamanywe noKristu. Kaloku ngokumanywa kwabo noKristu. Haleluya. Umoya umniki bomi bakhululwe esonweni. Haleluya. Nathi bazalwane sizimanye noKristu. Haleluya. Asinakugwetywa. Haleluya, sikhululwe esonweni. Yehla mama. Ke wona umthetho wawungenako ukusikhulula ngenxa yokonakala kwesimo sethu. Amen. Kaloku umthetho wona ke wona umthetho wawungenako ukusikhulula. Haleluya. Ngenxa yokonakala kwesimo sethu. Haleluya. Cela uphinde uqhubeleke mama. Kodwa yena uThixo wamthumela unyana wakhe ekwisimo esifana nesimo sethu esonakeleyo Haleluya. waza wasigweba isono emntwini wenyama negazi. Amen. Ndiyaxolisa. Ke wona kumthetho bazalwane kuthiwa wawungenako. Haleluya. Ukusikhulula ngenxa yokonakala kwesimo sethu. Kodwa yena uThixo wathumela unyana wakhe. Haleluya. Eh ekwisimo esifana nathi. Haleluya. Esifana nesisethu. Haleluya. Esonakeleyo isimo manje sibazalwane. Haleluya. Waza wasigweba isimo emntwini wenyama negazi. Haleluya. Uthi umthetho ongenako bazalwane, haleluya, ukusikhulula. Sithi maniphinde. Uthi umthetho ongenako ukusikhulula ngenxa yokonakala kwesimo sethu. Haleluya. Kodwa ke ngoku uThixo wathumela unyana wakhe uYesu Kristu. Haleluya. Waza wathumela unyana wakhe uYesu Kristu. Haleluya. Ekwesimo esifana nesomntu emhlabeni. Haleluya. Ekubeni ethumele unyana wakhe emhlabeni okusimo esifana nesomntu esonaka isimo esifana nesomntu esonakeleyo waza wasigweba isimo somntu wenyama negazi. Haleluya. Ngokuthumela kwakhe uYesu Kristu kwisimo esifana nesomntu emhlabeni ugwebe isimo somntu senyama negazi. Haleluya. Verse 4. Lento uThixo uyenzele ukuze injongo yomthetho izalisekiswe kuthi. Thina sing singaphiliyo kwesi simo esonakeleyo. Amen. Lento uThixo uyenzele ukuze injongo yomthetho izaliseke kuthi. Bekusabakho umthetho, umthetho lowo, haleluya. Ubungenakusinika umoya. Haleluya. Kodwa ngoku uThixo uthumele unyana wakhe uYesu Kristu khona ukuze sizokwazi uba sifumane umoya. Haleluya. Khona ukuze kuzaliseke. Haleluya. Qhubeleka. Verse 5. Abo besimo esonakeleyo banyamekela izinto zeso simo. Amen. Ndifuna ukuqala kanye kule ndawo ke bazalwane ukuthi abo besimo esonakeleyo. Haleluya. Amen. Cela phinde ngifundele mama. Banyamekela izinto zeso simo. Abo besimo esonakeleyo banyamekela izimo zeso si izinto zeso simo. Haleluya. Abesimo abanesimo esonakeleyo. Omnye uzakubuza umuntu ngabapha abanesimo esonakeleyo. Haleluya. Abo banezono. Haleluya. Banyamezela eso simo bakuso. Haleluya. Ibe ke abo bomoya banyamekela izinto zomoya. Abomoya banyamekela izinto zomoya. Haleluya. Kuziswe uYesu Kristu kuto ngumoya umniki bomi. Haleluya. Bewukhona umthetho kodwa umthetho akho nto uboyenzile. Haleluya. Kodwa uThixo uthumele uYesu Kristu. Haleluya. Ke ukunyamekela izinto zesimo esonakeleyo kusa ekufeni. Xa unyamekele izinto zesimo esonakeleyo uya ekufeni. Xa unezono, xa unezono uye ekufeni. Haleluya. Kodwa xa unyamekele izinto zomoya uyaphila. Sizawuva ngezantsi bazalwana. Haleluya. Kanti ke ukunyamekela zomoya kusa ebomini naseluxolweni. Xa unyamekele ezomoya izimo, haleluya, zisa ebomini naseluxolweni. Verse 7. Abo banyamekela izinto zesimo esonakeleyo bazintshaba zikaThixo. Abo banyamekele izimo izinto zesimo esonakeleyo bazintshaba zikaThixo. Haleluya. Abo bane abo benza izinto ezingalunganga abonayo izono bazintshaba zikaThixo. Haleluya. Ezinto zimbini ngumoya haleluya isimo esilungileyo nesimo esonakeleyo haleluya kodwa abo bezimo ezonakeleyo haleluya bazintshaba zikaThixo amen Kuba kaloku abawuthobeli umthetho wakhe. Bazintshaba zikaThixo njani ngoba umthetho kaThixo abawuthobeli haleluya Kakade abanako ukuyenza loo nto. Abanako ukuwenza umthetho kaThixo. Leyo nto bezintshaba zikaThixo, umthetho kaThixo abonayo abawenzi umthetho kaThixo. Verse 8 Abenjenjalo ke abanako ukumkholisa uThixo konke konke. Haleluya. Abo benja njalo abanako ukumkholisa uThixo konke konke. Haleluya. Abezimo ezonakeleyo abo kuthethwa nabo aba banezimo ezonakeleyo abanako ukumkholisa uThixo konke konke. Bona baba busy zizinto ezingcolileyo haleluya abacingi ngoThixo bacinga ngezono abacinga ukuzenza haleluya verse 9 Ke nina aningabo abaphila ngokwesimo esonakeleyo ningabo bakhokelwa ngumoya haleluya samkele uYesu bazalwane njengenkosi nomsindisi haleluya thina ke sibalelwa kwaba bantu nathi kuthiwa ke nina aningabo abaphila kwesi simo esonakele nathi asingabo abaphila kwesi simo esonakeleyo sibalelwa kwesi simo silungileyo haleluya ningabo bakhokelwa ngumoya kuthiwa thina singabo bakhokhelwa ngumoya thina asibalelwa kwesi simo sonakeleyo thina sibalelwa sikwesi simo somo singabo bakhokhelwa ngumoya haleluya ukuba kambe umoya kaThixo uhleli kuni ke umntu ongenaye umoya kaKristu akangokaKristu ke nina aningabo abaphila ngokwesimo esonakeleyo Ningabo bakhokelwa ngumoya. Kuthiwa thina ke singabo abesimo esonakeleyo. Singabo abakhokhelwa ngumoya. Haleluya. Xa usindisiwe ukhokhelwa ngumoya. uYesu Kristu ngumniki bomi, umoya. Haleluya. Kuthi umthetho bowukhona ngaphambili. Haleluya. Kodwa umthetho akho nto uyenzileyo. Kodwa uThixo yena khona ukuze kuzaliseke umthetho. Haleluya. Uthumele unyana wakhe emhlabeni. Haleluya. Okusisimo somntu. Haleluya. Khona ukuze izono azawufela izono zethu. Haleluya. Ukuba kambe umoya kaThixo uhleli kuni. Ke umntu ongenayo umoya kaKristu akangokaKristu. Umntu ongenayo umoya kaKristu kuthiwa akanguye kaKristu. Xa umzalwane kufanele ube nawo umoya kaKristu. Haleluya. Verse 10 Ukuba uKristu ukho kuni Nangona umzimba ufile ngenxa yesono, umoya yena uninika ubomi. Amen. Ukuba uKristu ukho kuni, haleluya, nangona umzimba ufile, uKristu uba khona, usindisiwe, haleluya, kodwa umzimba ufe, haleluya, ufila ngenxa yesono, kodwa umoya wona, haleluya, umniki bomi ukhona, haleluya. Kaloku nenziwe amalungisa. Kaloku nenziwe amalungisa. Ngela xesha usamkela uYesu, ufumene umoya oyingcwele, haleluya, ukuthi uphile ngokomoya, haleluya. So wenziwe ilungisa. Akho nto wena enakuhlela, ngoba usindisiwe, uyayazi unomkhuseli wakho, haleluya, onguYesu Kristu. Wenziwe ilungisa. Verse 11. Ukuba ke umoya kaThixo wamvusayo uYesu ekufeni ukho kuni, neyenu imizimba uThixo uya kuyinika ubomi ngomoya wakhe okhoyo kuni. Haleluya. Ukuba ke umoya kaThixo owavusa uYesu ekufeni ukho kuni. Sithetha na sithetha ngomoya bazalwane, umniki bomi. Ukuba umoya kaYesu Kristu ukhona kuni owavusa uYesu Kristu, haleluya, ekufeni, neyenu imizimba uThixo uya kuthini? Uya kuyinika ubomi ngomoya wakhe, haleluya, okhoyo kuni. No, neyenu imizimba uThixo, la moya kaYesu Kristu owavusa uYesu Kristu ekufeni, neyenu imizimba uYesu uThixo uyayinika, haleluya, umoya lo wayewunike uYesu Kristu owamvusa ekufeni, haleluya. Verse 12. Ngoko ke mawethu, masingakholisi isimo sethu esonakeleyo. Haleluya. Fanele singasikholisi isimo sethu esonakeleyo. Haleluya. Isimo esonakeleyo ke bazalwane, izono. Fanele sifuna ukuphindela ezonweni. Haleluya. Isimo esonakeleyo ukwenza izono. So afanele ngasikholise. Uma usindisiwe, fanele nje ihlukane nje nesono. Haleluya. Verse 13. Kuba xa niphila ngokweso simo niya ekufeni. Njengoba senditshilo ngaphambili, uma uphila ngokwenza izono, haleluya, uya ekufeni. Kuthiwa ke masingasikholisi isimo, masingasikholisi isimo esonakeleyo. Kuba xa niphila ngokweso simo niya ekufeni. Umuntu owenza izono kumvuzo wesono kukufa. Haleluya. Kodwa ukuba niyazitshitshisa ngamandla omoya izenzo ezibi zomzimba, niya kudla ubomi. Cela niphinde mama. Kuba xa niphila ngokweso simo niya ekufeni. Xa niphila ngesimo esonakeleyo niya ekufeni. Haleluya. Kodwa ukuba niyazitshitshisa ngamandla omoya izenzo ezibi zomzimba, niya kudla ubomi. Xa nizitshitshisa ngamandla, haleluya, izenzo ezimbi, kuthiwa niyaphi? Niyakudla ubomi. Xa nilwa nezono nokwenza izono, nisilwa ngokwenu nokwenza izono, ngoba ninomoya omnika ubomi. Haleluya. Niya kuba nobomi. Haleluya. Kaloku abo bakhokelwa ngumoya kaThixo bangoonyana bakaThixo. Abo bakhokelwa ngumoya kaThixo bangoonyana bakaThixo. Haleluya. Xa ukholwa usindisiwe, ungumntwana kaThixo. Haleluya. So izono nesimo esonakeleyo masihlukane nawe. Haleluya. Verse 15. Umoya enimamkeleyo akanenzi amakhoboka, wona aphakuzelayo. Lo moya kaYesu Kristu ukusindiswa oku, njengoba sithi nisindisiwe, akunenzi amakhoboka. Haleluya. Wona aphakuzelayo. Nina fanele nizithembe, nisindisiwe, niyazi nomkhuseli. Haleluya. uThixo. Haleluya. Kaloku namkele umoya onenza oonyana abathi tata kuThixo. Kaloku namkele umoya, haleluya, onenza oonyana abathi tata kuThixo. Wena awufanelanga uphakuzele, uyazazi uba ukhona umuntu othembile kuye onguThixo. Haleluya. Uthi tata, Bawo wethu osemazulwini, uthandaze. Haleluya. Wena awufanelanga uphakuzele ngoba wamkele umoya, haleluya, oyingcwele. Haleluya. Verse 16. Umoya Umoya ngokwakhe ungqinelana nathi ukuthi singabantwana bakaThixo. Umoya ngokwawo bazalwane. Haleluya. Sonke sinom umuntu kufanele azibuze uba uthe ndiphila ndiphila njani? Uphiliswa ngumoya. Umoya ngokwawo uyazithetha apha kuwe ukuthi ungumntwana kaThixo. Haleluya. Kwaba uphefumle zibuze uba ndiphefumla njani. Xa uthi umuntu ufile umoya wukho kodwa ngoku unomoya umoya uyazithetha ngokwawo haleluya ndicela uphinde ndiphindele mama bayive le ndawo uba uthini umoya ngokwawo haleluya Umoya ngokwakhe ungqinelana nathi ukuthi singabantwana bakaThixo. Umoya ngokwawo uyasingqinela bazalwane ukuthi thina singabantwana bakaThixo. Umoya lo siwuphefumlelayo, siwuphefumlayo usingqinela ngokwawo ukuthi singabantwana bakaThixo. Haleluya. Ukuba ke singabantwana bakaThixo, sikwazindlalifa zikaThixo. Haleluya. Xa singabantwana bakaThixo ke sikwazindlalifa zakhe uThixo bazalwane. Haleluya. Ewe, sizindlalifa kunye noKristu. Kuba kaloku siva ubunzima kunye naye, siphinde siwongwe kwakunye naye. Sizindlalifa kunye noKristu. Siva ubunzima kunye naye. Haleluya. Ithi ke ngoku siphinde siwongwe kwakunye naye. Ngoba kuthiwa pha ngaphambili uYesu Kristu uThixo umzise emhlabeni wamenza wakwisimo somntu. Loo nto yenzeka kuThixo sikuyo, yenzeka kuYesu nathi sikuyo, iyenzeka kwalapha kuthi. Haleluya. Siza ndiyacela ke bazalwane siphinde sityhile kwabaseFilipi. Haleluya. KwabaseFilipi chapter cela nge-2 minutes. KwabaseFilipi I think chapter 2 verse 1 kodwa ndifuna uqiniseka. Haleluya. Haleluya. Uma ngisuka Ngiyabona ukubona la ingxaki yami ehlwala bazalwane kodwa ke sesifikile. Ndithe kwabaseFilipi chapter 2 ne ngicela verse verse chapter 2 verse Hallelujah. Hallelujah. Ancede inkosi mayindibonise mayingandivimbi ukubona ngoba ndifuna eli lizwi lifumaneke. Ndithe kwabaseFilipi chapter 2. Hallelujah. Chapter 2 sizawuqala kwivesi yesithathu. Sivile ngaphambili. Hallelujah. Ukuthi uYesu uThixo umniki bomi. Wazisa uYesu Kristu. Hallelujah. Kuthi hallelujah wamenza wanjengathi. Hallelujah. Sawona umoya nathi bazalwane. Hallelujah. Wasingqinela umoya ukuthi esiwuphila ngaphakathi ukuthi singaba kaThixo. Hallelujah. Singena ke ngoku le verse ke ngoku kwaba baseFilipi bazalwane. Hallelujah. Eku chapter 2 verse 3. Hallelujah. Efundeka ngohlobo ngicela undifundele ke mama. Verse 3 Musani ukusunduzana izinto sanukuzenza ngokuzigwagwiswa nangokuqhayisa. Hallelujah. Izinto ke bazalwane kuthiwa afanelanga sizenze izinto, afanelanga sisunduzane. Sizenze izinto ngokuzigwagwisa. Siqhayise. Hallelujah. SinoYesu Kristu bazalwane. Owafela izono zethu, umoya wakhe owawuYesu Kristu owakwazi uba afa aphinde avuke nathi lo simphilayo. Kuthiwa ke ngoku izinto esizenzayo masingazigwagwisi, masingaqhayisi. Hallelujah. Ndaweni yaloo nto zithobeni nibaphakamise kunani abanye abantu. Masizithobe. Fanele sizithobe bazalwane. Haleluya. Mawubona omnye umzalwane, omnye umzalwane umphakamise. Zithobe wena. Haleluya. Verse 4 Izinto abanomdla kuzo abanye zixabiseni nazo. Nezinto abanye abazalwana abanomdla kuzo. Sithetha ngabantu abasindisiwe bazalwana, sithethi ngabantu abangasindiswanga. Kuthiwa khona isimo esithi nesa simo esisifumeneyo khona isimo esi esonakeleyo. Asithethi ngabantu abanesimo esonakeleyo. Haleluya. Aba sithetha ngabantu abanomoya. Ukuthiwa ke ngoizinto abazenzayo. Nathi masithini? Abanomdla kuzo abanye zixabiseni na. Yes. Izinto abazenzayo abanomdla, I mean izinto abanomdla kuzo abanye masizixabise nazo. Haleluya. Asithethi ngabantu abanesimo esiphukileyo, sithetha ngabantu abasindisiweyo. Haleluya. Sixabisa izinto ezenziwa ngabantu abatheni? Abanomoya. Haleluya. Apha sithetha ngabantu abanomoya, asithethi ngabantu abanesimo esiphukileyo, fanele uba izinto abazenzayo sizixabisa, sizixabisa izinto ezenziwa ngabantu abenza izono. Haleluya. Ningakhathaleli izinto eninomdla kuzo kuphela. Singakhathaleli izinto thina esiba nomdla kuzo kuphela. Nabanye abazalwane funeke sizikhathalele izinto abazenzayo. Haleluya. Verse 5 Njengoko nimanywe noYesu Kristu, izimvo zenu mazifane nezakhe. Itshilo ngaphambili kwathiwa ukuziswe uYesu Kristu kwabaseRoma. Haleluya. Oye wanje ngathi wenziwa ngokwesimo somntu. Uthi ke ngoku le vesi ithi ke ngoku njengoko nimanywe noYesu Kristu, izimvo zenu, uluvo lwethu njengoba sisindisiwe fanele ke ngoku masifane nezakhe kuba kaloku into ayenzayo uYesu Kristu nathi fanele senze yona okanye into ebeyenza uYesu osayenza namhlanje fanele senze yona. Haleluya. Kuba kaloku nakuba ubume bakhe babunguThixo ngenkqu. Haleluya Nkosi. Kuthiwa nakuba uYesu Kristu ubume bakhe babunguThixo, Thixo ngenkqu. Haleluya. Ukulingana noThixo akakuba akakubawelanga kangangokude afune ukusunduzana naye. Amen. Kuthiwa nakuba ubume bukaYesu Kristu babunguThixo ngequ, ukulingana noThixo, kodwa akakubawelanga ukusunduzana noThixo. Haleluya. Ithi pha ngaphambili ithi masinga ithi pha le vesi musani ukusunduza. Haleluya. Izinto sinuzenza ngokuzigwagwisa. Lo Yesu Kristu ke bazalwana azange azigwagwisa athi ngoba mina ndinguThixo ngequ kodwa ndifuna uba kube ndim uThixo asunduzane noThixo athi uThixo akazungena ndawo kufuneka kubonakale mna. Hayi, akayenzanga loo nto. Kuthiwa nathi ke ngoku funeka senze ngolu hlobo uYesu Kristu ebesenza ngalo. Haleluya. Ndaweni yaloo nto waziqongqotha ubuyena, wathatha isimo sesicaka. UYesu Kristu akasunduzelanga noThixo. Endaweni yokuba asunduzane noThixo, uziqongqothe ubuyena, wasisicaka. Haleluya. Akathanga hayi mna ndinguThixo ngequ, kodwa uThixo uyalazi, kodwa ndifuna uba bonakale mna ndimsunduze uThixo. Uye wasisicaka. Haleluya. Waba ngumntu ncakasana. Waba ngumntu ncakasana. Akathanga ngoba ndinguThixo ngequ, akho nto endingayenziyo uThixo ayenzayo, ndifuna uba uThixo kuvele mna. Uye wasisicaka. Haleluya. Engumntu ebantwini. Waba ngumntu ebantwini. Wazambesa intobeko. Ntobeko leyo yamsekufeni, ukufa kwasemnqamlezweni. Haleluya. Wathobeka uYesu Kristu bazalwane. Haleluya. Ukuthobeka kwakhe koku uYesu Kristu okwamsa ekufeni emnqamlezweni. Haleluya. UYesu Kristu akathanga ngoba ndinguThixo ngequ, hayi ndifuna ndibonakale nami uba ndinguThixo, asunduzane noThixo. Hayi, uye wasisicaka, wathobeka. Ukuthobeka kwakhe koko kuye kwamsaphi, kwamsa ekufeni, okumsa emnqamlezweni. Haleluya. Kuthiwa elizwi lithi masingasunduzani. Haleluya. Izinto sinukuzenza ngokugwagwisa nangokuthi nangokuqhayisa. Kuthiwa ke ngondaweni yaloo nto masizithobe, itsho pha phambili. Haleluya. Lo Yesu ke bazalwane naye wazithoba, wasisicaka. Haleluya. Verse 9. Kungoko ke athe uThixo wamphakamisa kakhulu, wamthi jize ngelona gama lingaphezu kwawo onke amanye amagama. Haleluya. Ekuthobekeni kwakhe uYesu Kristu bazalwane. Haleluya. Kulapho uThixo wamphakamisa kakhulu. Wamthi jize. Haleluya. Ngelona gama lingaphezu kwawo wonke amagama. Haleluya. Ukuze bonke wamthi jize ngegama elingaphezu kwawo onke amagama. Haleluya. Xa uthobekile ke bazalwane, uThixo uyakuphakamisa ngokwakhe. Afanelanga thina siphakame. Uthi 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 ivesi enye oziphakamisayo ndiyamthoba. Othobekileyo ndiyamphakamisa. NoYesu Kristu ke bazalwane akhange aphakame, uye wathobeka. Haleluya. Ngaphezu koko wamthi jize uThixo ngelona gama elingaphezu kwawo onke amagama. Haleluya. Ukuze bonke abaphilayo ezulwini, emhlabeni naphantsi komhlaba bagobe amadolo benika imbeko kwigama likaYesu. Amen. Akamthanga jize nje kuphela uThixo uYesu bazalwane. Haleluya. Uthe akumthi jize ngegama elingaphezu kwawo onke amagama. Haleluya. Ebesenzela ukuthi bonke abaphilayo, haleluya, ezulwini, emhlabeni naphantsi komhlaba bagobe amadolo. Haleluya. Beniko benika imbeko kwigama likaKristu. uYesu ngokuthobeka kwakhe kodwa uphakanyiswe nguThixo emphakamisela ukuthi ze konke okusemhlabeni naphansi kwamanzi nasezulwini kugobe kuye. Haleluya. Ngenxa yegama, ngenxa yokuthobeka kukaThixo kaYesu, uThixo umthe jiza ngelona wonke. Haleluya. Kuthiwa masingaziphakamisi bazalwane. Haleluya. Singasunduzani, singazigwagwisi. uYesu khange azigwagwisi naye, kodwa uThixo umenzele incebe enkulu, umthi jize ngelona gama elingaphezu kwawo wonke amagama. Haleluya. Ukuze ukuthi nabaphansi komhlaba bamhloniphe. Haleluya. Nasezulwini. Haleluya. Verse 11. Bathi bebonke bavume bengafihlisi ukuba uYesu Kristu yinkosi, bebonakalisa ubungangamsha bukaThixo ongubawo. Haleluya. Kuthiwa ukuze bonke abaphilayo ezulwini nasemhlabeni naphansi komhlaba, haleluya, bagoba amadolo benika imbeko kwigama elingaphezu kwamagama. Haleluya. Bathi bebonke bavume, abasemhlabeni nabasezulwini nabaphansi komhlaba, bebonke fanele bavume. Haleluya. Bengafihlisi ukuthi uYesu Kristu inkosi. Haleluya. Bebonakalisa ubungangamsha bukaThixo ongubawo. Haleluya. uYesu Kristu unikwe uthwe jize ngelona gama elingaphezu kwamagama ukuthi nabaphansi komhlaba nabasezulwini igama lakhe balihloniphe baguqe kuye. Haleluya. Ngiyabulela ke lizwi kubazalwane ngoba sivile kuthiwa singasunduzani, kuthiwa masingasunduzani, singazigwagwisi, senze njengoYesu. uYesu akazigwagwisanga, akathe kuba enguThixo ngenkqu athi hayi uThixo ndizamsunduza kubonakala kuvele mna ukuthi ndim uYesu. Ha, uye wathobeka. Ekuthobe xa uthobekile ke bazalwane ukhona umvuzo. uThixo uyakuvuka umvuzo. Haleluya. Ngokuthobeka kwakho, ngoba noYesu Kristu uthe ngokuthobeka kwakhe wafumana umvuzo, igama lakhe wamthijize ngegama lamagama. Haleluya. Ndiyabulela ke bazalwane kuba ke sivile ngaphambili uba kuthiwa uThixo ungumniki bomi, umoya wakhe oyingcwele nguwo ozithethelayo kuthi ukuthi uThixo ungumniki bomi. Haleluya. Ndiyabulela ke bazalwane. Yami Awuhlakaniphe ema u hlaka hlakani.